Dolok, chwng jotono online twi manwi order khlai laio, Flipkart, Amazon twi, kintu chwng aro manwi order khlai lai chini muchungmani manwi rok simi nawi mano, but chwng aro kunu profit hai khe bo income manya, sudu customer hisabe manwi simi order khlai lai tongo. Dolok, ang tini norokno o video o sana naima khe hai si, online twi shopping khlaiwi no month o 20-30 hajar income khlaiwi mano. Norok swngwi mano bahai khe khlai manai. Abo wngkha kaisano platform Glowroad. Glowroad wngkha Flipkart, Amazon haino kaisa manwi order khlaijaknai apps. Norok o jagao norokni ID swnamwi nakheno norok Glowroad apps o rang ajinani hai khe ba earning khlainani sep manai. Phaidi hinkhe chwng aswk kok saya karwi bahai bahai khe khlaiwi chwng rang aji manai Glowroad apps ni bisingtwi. Phaidi hinkhe chwng A to Z process no nailainai. Norok video no skip ta khaidi, skip khaikha hinkhe norok o video no bujiya wngnai, ulo last o norok comment khlainai. Phaidi hinkhe chwng o video no suru khlai laisinai. Hinkhe dolok, chwng Glowroad o rang ajinani hinkhe chwng puila first o tamo ma khlainai. Chwng puila first o ma khlainai hinkhe chini Play Store o thangwi chwng o apps no download ma khlainai, norok download khlaina di Glowroad apps, Glowroad hinwi swidi. Glowroad swimani yagulo norok o jaga o open khlaina di, mane kaisa install khlaina di tai ko omono. Norok install khlaina di, install khlaimani yagulo dolok norok Glowroad apps o thangdi, Glowroad apps no open khlaidi, open khlaimani yagulo norok omo hai khe nuknai o jaga o continue in English rwmani yagulo norok oroni, oro number rwdi, nongni number rwdi. Hinkhe dolok norokni number rwbaimani yagulo hinkhe norok next o rwdi. Next o rwmani yagulo norok OTP phainai, OTP rwdi. Hinkhe dolok OTP rwmani yagulo hinkhe omo hai khe open wngwi thangnai Glowroad apps ni home screen. Chwng o jaga o puila first o norok nugwi mankha na o jaga o je rokom chwng Flipkart o tai wngkha Meesho rogo chwng manwi order khlaima haino oro bo eko same same tongo, sudu nwng o jaga o phone rok tei kwbang kwbang mane dam dam ni oborok manglak, sudu kamchwlwi, bed cover omo hai rok system kwbangma nini je ri nangkukmani omo simi mannai o jaga o. Chwng puila first o chwng Glowroad o rang ajinani thangkha hinkhe o apps o tamo khlaina nang male chwng puila first o my account o ma thangrwnai. My account o thangkha khe chwng tamo ma khlainai o jaga o, my account thang pore chwng my shop mane dugan. Chwng puila first o o jaga o chwng dugan ma khlainai. Dugan swlammani yagulo se chwng o dugan ni manwi no phalnai. Omo hai system se o apps. Chwng puila first o chwng dugan ma khuluknai. Eko naidi, dugan khuluknai hinkhe create online shop, nini account mane nini dugan o jaga chwng ma khuluknai. O jaga naidi name your shop hinwi nukjak phaikha. Norok o jaga o tamo ma khlainai, nini dugan ni mung tamo rwna muchung nwng o jaga o. Hinkhe nini jekunu nwng rwna muchung khe nini mungwi phano rwdi, jesa phano rwdi, kunu wngya, bejal kwrwi. Hinkhe ang tabuk ani dugan ni mung type khai rwgana. Tai dugan ni mung swimani yagulo o jaga o create online shop o sini rwdi. Sinmani yagulo loading wngnai, loading mani yagulo eko phaikhe norokni saka o naidi, ghost hinwi phaibaikha, nini dugan ni mung phaibaikha saka o. Erpore o jaga o cross o sini rwdi. Cross o sinmani yagulo norok naidi o jaga o my shop o tisa thangdi, my shop o thangmani tisa thangmani yagulo o jaga naidi nini dugan ni mung saka o kaipaikha, erpore hinkhe eko nukjak baikha ta. Tabuk naidi ang norokno sauna tisa back khaidi, norok back khaimani yagulo chwng tamo ma khlainai, ang o jaga o kaisa search khlainai t-shirt. T-shirt ang ani o dugano ang t-shirt ani je dugano ang tubunani muchungo t-shirt ni dugano bahai khe tubunai ang nokno sauna tai commission bahai khe chanai o jaga o ang nokno aste aste process sauna. Naidi ang o jaga o t-shirt kaisa nakha 178 rupees ni t-shirt. T-shirt ang 178 rupees ni namani yagulo naidi o jaga o 8 to, ani mung ta 8 to August ni phaikha o jaga o. Chwng o jaga sinai nini dugan ni mung. Naidi o jaga o t-shirt 220 taka ya de ba? 220 taka hwnkhe chwng o jaga tamo khlaina nangnai? Eko your margin 0 taka na. 0 taka norok omo saimanya, twrwk twrwk saimanai norok aste aste. Puila first o 8 to oro swimani yagulo naidi 220 taka phaio. 220 taka o chwng o jaga o swikhe 220 taka ni jaga 300 rwkha. 300 rwkha khe chwng tamo phaikhe o jaga o your margin hinkhe 80 taka. Mane nini profit o, o kamchwlwi kaisa nwng jodi phalwi mankha, sale wngkha hinkhe o jaga o nwng margin bwswk manai 80 taka. Tak dolok norok saimankha na bwla bahai bahai khe norok o Glowroad apps o rang ajinani. Naidi 220 taka ni chwng o jaga o 300 khlai swlamwi rwkha. Hinkhe nini margin bwswk torkha oro 80 taka lab torkha. Hinkhe chwng o jaga o submit o sini rwkha. Naidi, submit swimani yagulo chini dogano sogwi khe eko kaisa 220 taka. Chwng obo hai kheno chini dogano omo hai khe tubunai chwng tai chini je friend circle tongmani borokno chwng product kaham kaham omono WhatsApp twi share khlaiwi, hai khe bo kwbangma platform twi chwng share khlaiwi borokno mane phala ta. Hinkhe ang nono saui teibo twrwk twrwk khe ego ang tei kaisa tubujakno o jaga o t-shirt tei kaisa tubuphaio 306 taka dam. Hinkhe chwng oro bo haino hai teisa add to oro twlangjaknai o jaga 372 taka phaio. Hinkhe chwng o jaga o 500 taka rwrwkha t-shirt ni dam. Hinkhe chwng oro 128 taka ma masa wngkha. O t-shirt kaisa sell khai mankhe t-shirt sell khaikhe chwng o jaga o rang mankha 128 taka. Submit o rwkha chwng. Teisa nini dogano sogwi wngkha omo hai khe. Phaidi hinkhe chwng omo to jotono sai mankha do. Mane nini margin bahai khe khlaijaknai obo to norok, nono teisa sai khna rwni margin norokni bagwi bahai khe khlainai norok. Eko nwng t-shirt jephano kaisa select khlaidi, t-shirt ni dam 196. Arpore chwng add to cart oro chwng thangmani bai oro 242 phaio do price. Chwng 242 hinkhe chwng o jaga 300 taka khe chwng phala muchungo. O wngkha o kaisa t-shirt no. Chwng o jaga o naidi 58 taka rupees manthok wngkha. O jaga o chwng omo hai kheno margin kwbang kwbang khe chanani ta. Price bujiwi. Hinkhe naidi nini oro sogwi khe tinta sogwi tongo hinkhe. Hinkhe ang nono saui no tabuk hinkhe norok o product no bahai khe sell khlai rwnai. Kok kotor khe abono product no norok bahai khe sell khlai rwi norok kwbang profit aji manai. Omono ang nono saui no ego share profit, share product o rwkha ego norokni je friend circle tongo o jaga thangwi norok WhatsApp business twi phano je jaga twi phano Instagram twi phano norok o product no share khlai ta. Hinkhe ang tabuk share khlai rwkha, naidi, obo hai khe share khlai rwdi. Share khlaimani yagulo naidi, back wngdi, back khaidi kisa. Back khaimani yagulo o jaga o tongo tei kaisa share description price hinwi tongo. Oro sinjodi share description price chwng sinai kisa o jaga rwdi. Ei tabuk hinkhe pura link oro phaibaikha. Hinkhe naidi nwng o jaga o price je set khlaimani, a price borok saibo manglak, nwng o jaga margin chao hwnwi borok saimaya do. Abo kaisa norok muitu narwkdi. Eko naidi ang tabuk my shop o sini rwkha, sini rwmani yagulo naidi. Loading tongkha eko, borok Chrome o thangnai, borok manwi painani swkang borok check khainai product tamo bwtwi bahai bahai. Eko oro 300 bo borok product nukha. Chwng o jaga o bwswk, chwng o jaga bwswk khe set khlaimani dolok, naidi. Ang nokno pura sauna bai bai khe chini ego. Chwng o jaga puila bai khe khlaimani naidi. Chwng o jaga o 242, 244 ni chwng 300 taka khe price slam ri rwkha. O jaga o chwng wngkha margin masa masa hwnmani no oro 50 taka hai chwng margin, mane masa nai ta, commission masa nai. Abo haino ego borok saimaya 300 taka no nuknai, borok o kamchwlwi ni dam price 300 taka no hwnwi tongnai. Yango nwng margin abo hai khe sai tongmani ta. Obo haino dolok o jaga o naidi borok, bo jephuru order khlaiwi, order khlaiwi bini oro je product sogwi no, sogwi mani yagulo hwnkhe no nini je tabuk eko nini je Bluroot ni o apps o sokpainai ja mane kaisa claim hai. Tei sokpainai norok a claim no open khlaina hwnkhe norokni wallet o eko tabuk Bluroot ni wallet o a rang oro sokpai painai. Hinkhe nwng o jaga o bank details rok fulfill khlai aphuru hwnkha khe oroni rang withdraw khlainai mano. Withdraw bo bisik din nangya, 3-4 ghonta khe withdraw wngwi phaio. Aswk trusted obo, o jaga o nwng norok YouTube ni kwbangma video naiphuru rogo Bluroot ni kwbangma advertise phaikhe na norok saimaya ba baksa ba saimanna. Are dolok eko omo hai khe norok norokni eko omo hai my shop o thangwi norokni oro tubunai. Tarpore nwng product nini dolok sell khlai rwnani muchungo hwnkhe o jaga o nwng margin kwbang kwbang khe khlai chai mano ta. Obo haino dolok, hinkhe dolok norok tei kaisa bahai bahai khe product WhatsApp twi hai khe ba obono karwi norok tei kaisa platform twi bahai bahai khe tisa product no kaham khe sell khlai rwi mano. Obo tisa sinani muchungo hwnkhe ang part 2 video tubui phainai, norok part 2 video jodi nangwi tongkhe norok comment khlai di, ang norokni bagwi part 2 bo tubui phainai. Bahai khe product no manto chwng product ni margin phalwi chwng product ni margin chawi 20-30 hajar bahai khe aji man. Obono ang tei kaisa video o part 2 norok jodi comment khlaiwi sakha hwnkhe bo ang norokni bagwi part 2 tubunai bahai khe kwbang sell khlai rwi man. Obono twi ang norokno sanai. O jephuru order khlaiwi, order khlaimani yagulo bo receive khlaiwi product no, receive khlaimani yagulo hwnkhe nini o jaga o claim bonus sokpainai, o claim no nwng open khlai di, nini je aro margin chamani o margin ni rang no oro totally phai painai. Eko dolok naidi ang my wallet o thangkha, eko 20 rupees ani my wallet o tabuk naidi. Obo hai kheno o jaga o withdraw option bo tongo, norok o apps to eko kisa misa bank eko my bank details rok tongo hinwi tongo, jotono tongmani o jaga o nwng Sudo o jaga o kam khlainani. Kam khlaiwi product no share khlainani, share khlaiwi phalnani. Omo hai kheno bui kaisa kaisa borok rok o jaga o 20-30 hajar monthly income aji tongo. Obo haino dol rok norok ang nokno sai rwkha bahai bahai khe norok Blue Road apps ni bisingtwi rang ajinani belai kheno kwlai process no hwnmano. Flipkart, Amazon twi chwng manwi order khlai lai phano chwng ah jaga kunu margin machaya. Chwng ulta chini rang thang mane product man paio, chwng aro margin machaya kunu machaya. Yang twi nwng jodi product twi order khlai kha hwnkhe nini margin bo chai mano nwng, kwbang profit bo chai mano. Tai nwng bo order khlai nwng bo margin chai mano, nwng tei kaisa account bai khe omo hai khe ma khlai kha. Obo hai kheno Blue Road apps twi mane oino Flipkart wngkha twi riyawi yang twi margin khlai yang twi chai mano rang chai mano hwnmani se dol rok. Norok yang twi bo khlai di, yang twi product hamjakma bai yang twi khlai di. Oro hwnkhe norokni margin hisabe norok rang chai mano, obo hai se sao ang nokno dol rok. Phaidi hwnkhe dol rok norok sai mankha na bahai bahai khe Blue Road apps twi rang ajinani. Obo haino kaisa income platform tei norok share khlaimani bisingtwi o manwino sell khlainani. Hwnkhe dol rok tini ni bagwi amsukno norokno teisa next video o kaham video tubui phainai. Hwnkhe tini ni bagwi amsukno teisa norokni bagwi next video o ang norok bai malai phinai.